konse kumene mwapanga chisankho chokhala pafupi ndi kanema wanu waluntha kuno ku area 2 muzinda wa Lilongwe. Kuli bwanji kulikonse kumene ndithu mwatchera kuti ayi lero nafenso tipereke ku maganizo athu. Nthawi iliyonse program imene ikafika timakhala ndi mutu kapena kuti topic. Ndi inu masankha imeneyo ndikuzungulira pamenepo basi. Timapempha ndithu kuti musachoke pa topic imene tayibweretsa, tikambirane za topic imeneyo, zikatero ndiye kuti mwatikomera mtima. Komanso timapereka nthawi 1 minute basi ndiyokwanira kuti ena ndithu aloweponso aperekenso maganizo awo. Chidziro chino muli ndine Robert Abel Kalindiza. Ndikupemphani ndithu kuti tikhalire limodzi mpaka kumapeto kwa programu yathu. Imatenga ndithu nthawi yayitali almost 45 minutes tili limodzi tikucheza ndithu zosiyanasiyana. Maganizo anu ndiofunikira kwambiri. Topic yathu lero straight ikukamba zakuti mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wafika lachiwiri kuno ku Lilongwe kuchokera mu mzinda wa Blantyre. Ndiye monga momwe ambiri mwaonera m'masamba anchezo, Mutharika adandaula kwambiri ndi kukumbika kwa misewu. Akuti ayenda movutika kwambiri 6 hours asanafike kuno ku Lilongwe gujuguju mu msewu. Anatero ndithu kudandaula. Koma chodabwitsa ndi chakuti pa msewu omwe iwo adutsa pali malo awiri amene boma limatolera misonkho. Pali pa Chingeni ku Nchewu, paliso Pakalinyeke kudedza. Aja timati toll gate. Cholinga cha malo amenewa nkuti ndalama zake adzikozetsera misewu. Tidawuzidwa zimenezo. Ndiye pamenepa akuluakulu ona za misewu akuganiza bwanji, akuziona zimenezi? Amalawi maganizo anu ndi otani? Kodi kuonongeka kwa misewu ndi mavuto okhawo omwe Amalawi akukumana nawo? Muganiza kuti paliso mavuto ena amene a president mwina nkuteka sakuwadziwa ngati momwe adziwira za mapotiho amene akumana nawo lachiwiriri? Boma lichite chiyani pa nkhani ya misewu mdziko muno, komanso mavuto ena omwe mwina nkuteka mtsogoleri wa dziko lino sakuwadziwa? Maganizo anu ngati zika ndi otani? Ndiye nthawi ndithu ndi imeneyi. Mutha kuimba foni kwina kulikonse kumene muli, ngakhale kumayiko akunja pano timapereka mwayi umenewo. Tiyambe ndi awa. Muli bwanji? Ndili bwino kaini. Ife tili bwino. Nkuti mukuimbira? Amaseko rukasunga. Mwachitokhala gowani? Nangatu lidazioneka kuti ngwaluntha balunthafe. Amaseko mwachitokhala gowani lero? Ndogoza jinuyo. Nkhani ndi imeneyo, a president adandaula gujuguju, mapotiho misewu yaonongeka. Nkutani pamenepa? Zikoma kwambiri. Chimene limafuna president tikamusankha mdziko. Adiona yekha ndi maso salizowuzidwa. Chabwino. Zili bwino kuti Mutharika aona. Mmene dziko limene iwakulira mulira mmene lilili. Chabwino. Tikamadandaula za misewu ina kuboma kwa amona ngati mwina tikuyankhula kapena kuti takhuta. Amona ngati mwata? Amona ngati takhuta kuti mwina tikungoyankhula zoti nzopanda pake. Koma chifukwa chakuti ali ndi maso aona. Sitingayankhule zambiri. Chabwino. Chifukwa munthu wamkulu sumuwuza kuti wakhala kuutsi. Amadzi oyimirira kukakhala malopita mphepo bwino. Chabwino. Ndiye ngati a president aona kuti mdziko muno misewu ili chonchi. Tiwayamikire. Zikoma kwambiri. Chifukwa tiona zitasintha posachedwa. Koma kuti akakhala ngati kuti akudutsa anthu ena nkumankhula kuti koma misewu ku Malawi sili bwino, zidakamakhala ngati akambabodza. Kapena chinthucho iwowo safuna ochigwira. Chabwino. Koma chifukwa choti ali ndi maganizo olamulira dziko lino ndi masomphenya wawo. Ife tione kuti ntchito za manja awo zidziwachitira umboni. Chabwino. Chifukwa lero mude kuti sipangathe wiki limene lija mpachiwira anadutsa lija. Ndipo anduna azatengatenga ndi ndokoma amenda nawe waja. Chabwino. Ndipo ngati afika kouza dziko kunena kuti gujuguju kaleli jadidale lokoso kuti didale lokoso mwe moja lilindaja kwera kuti achakwera tachoka pa mapotiho. Chabwino. Koma tili pa madiramu holo. Mpaka madiramu holo? Nanga si diramu limakhala nzenjera lozama. Chabwino. Ndiye tidachoka pa mapotiho nkufika pa diramu holo.
Oho. Ndiye awa amene akutilamulira lero aona okha kuti koma dziko muno mudalelekereredwa. Chabwino. Ndili nchikhulupiriro kuti tiona makeleda ala kumene kuja ayambopira ntchito. Chabwino. Chifukwa nsewu choka mu Lilongwe mukapena choka pa 6 miles. Kumapita kumene kuja ku Blantyre. Yes. Ineyo ndayendamo. Koma kuti ife yoti yankhule amene anthu limakhala kumudzi sizimveka iyayi. Oho. Koma chifukwa choti ndi mwini wake amene ali ngati mwini chulu. Timati manthuji isketi. Ujama bereka ngumbi uja. Oho. Ndiye amaziuza ngumbi zake kuti giji musewu ineyo mpaka ndayenda 6 hours mpamene mwina amayenda 4 hours. Chabwino. 6 hours yeyo yonjezekera chifukwa cha nsewu ndi mmene ulili. Sitinga kambe zinthu zina pamene atikumbukira nsewu wa M1 umene ujawo choko Lilongwe pito Blantyre. Atikumbukirako ifeyo kuno kuchamamo choka pantunthamo kafeyo kwakapikira. Oho. Sinsewu wabwino kwathu kuno koma ndi nsewu umene boma limadalira kumene kumachoka mitsokho yambiri kuti dziko lino lidziyenda bwino. Chabwino. Ndiye akumbukire sinsewu khoja mama ngakhale misewu inayi chifukwa chilengedwere nthawi yatsamunda misewu yakumidzi. Isanamuone dala ndipo anthu ena akukula dala samdziwa. Chabwino. Mwina amamudziwa akadwala akapanga transfer choka kachipata kakang'ono pita kuboma pamene amakayendetsako mu mdala. Kodi kuno kumalawi kumati inde nanga kwathu kuja zulekeranji. Chabwino. Ndiyebe tiwayamikire kuti iwowo alidi ndi maganizo ofuna kukonza dziko lino atikonzere ifeso tidzimva koma. Ayi tikuthokozeni kwambiri kuti munali munthu ayambirira tsiku la lero tathokoza kwambiri. Ineso tikunyadileni kuluntha kuti mugwira ntchito yopambana chifukwa pamene timaulula nkhawa zathu ndi mmene kunja kuno tikukhalira ndi mmene zinthu zikuyendera. Chabwino. Ife tidzinyadira luntha ndithu kuti luntha imeneyi ayi Mulungu atilemekeza. Ayi tathokoza ambuye akudalitseni mukhale ndi madzulo abwino. Zikomo kwambiri. Ayi zikomo wawa. Hello muli bwanji? Bwino leno. Ayi tili bwino kaya nkuti mukuimbira dzina lija tikumbutseni. Zali ne David Kolocho na Lilongwe. Kaya madzulo ali bwanji lero? Madzulo abwino leno kumeneko. Ayi tilipo tenga ndi umeneyo ndithu kaya maganizo anu ndi otani? Nkane kuloto ndokota koze. Chabwino. So umeneyo ndi chiyogere dalaza chakwera tinazadutsa kwatu nalo kuti ndovuta. Oho. Nalo mapampu kwambiri of course amakoza pena baka pokala luyira pa dedza. Manene kunchewu kukhala nkakoza koma sizoli pano pali bwanji kuti nadutsa kalekale. Chabwino. Koma ngati polisi ndaona choncho pakufuneka chite bukaza. Ayi tathokoza. Fanise wakulu anayongezetsa nthu maboma ambiri. Chabwino. Kufuneka atachitapo kanthu ndikasamaone za chimangazo kazoka ya. Asamaone zaja? Za chimangazo kazoka ngasi akusema kuti boma la chimanga kodi. Oho. Kuma chimanga yonso sikuti tini mafuta ambiri ina misewu imene anakudawo nayo. Okay. Achitepo kanthu nditatandi. Koma chimangacho si ndiye moyo wa munthu. Ndi moyo wa munthu maso kuyenda kodi ni moyo wa munthu ngasi kuti si umene ukhale chocho ndi kuti ngozi. Ya. Ngozi ndi kuti olochimanga tekholojisiya koma aone mbali zonse osali chimanga yokha ya. Ayi tathokoza maganizo anu. Ndithu. Ayi mukhale ndi madzulo abwino. Inonso imodzi. Hello muli bwanji? Hello. Ayi ndithu. Hello muli bwanji? Hello. Bwino kaino. Ayi tili bwino kaya dzina lija ndi ndani mukuimbira kuti? Jonas Kitimbira no kubanta kidogo. Chabwino mukwezako pang'ono mawuwo kuti anthu akumvetsereni bwino. Hello. Ayi ndithu ku Blantyre yatu zavuta pamenepa. Hello muli bwanji? Tili bwino muli bwanji? Ayi tili bwino apo mukuveka ndithu bwino kaya dzina lija ndi ndani mukuimbira kuti? Matthews Simba Kumuwa. Kaya maganizo anu ndi otani pamutu umenewo? Maganizo anga ndakuti program iyi ndi yabwino komanso a president zinachitazo ndi zabwino kwambiri. Chabwino. Chifukwa cha president wa ayenda okhansewu kuchoka Blantyre kukafika ku Lilongwe. Chabwino. Zimene sizimachitika mbuyo mu ena jamaa nkuyenda pa ndege
nde awa president apita Mutharika azonera wokha kutanthauza kuti achitapo kanthu ndi mmene aonera. Oho. Nde ife tasangalala kuti presidentiwo azonera komanso ndalama zimene akutolera matogeti zija zenera zigwira ntchito yake monga adanenera kuti ndizogwira ntchito m'misewu. Zona. Ndiye tikufunika tione ntchito zake za ndalama zimenezo misewu ikonzedwa asatazidonse zigambayo koma ukonzenso kuti maulendo azikhala bwino. Ayi takuthokozani kuchokera kumuwa Asimba. Tathokoza zikomo. Hello muli bwanji? Ife tili bwino atsogoleri. Ayi tilipo tikumbutseni dzina lija nkuti mukuimbira. Saluta kunzuzu. Muli bwanji kunzuzuko? Ife tili bwino. Ayi tathokoza nkhani itu ndi imeneyo. Nkhani jabwino. Ifeyo tinene chonchi kuti Malawi ngati dimba. Oho. Limene anthu amangobwera uzakukola polisi amene lilimo saizi yake yomwe ija. Chabwino. Ndipo afuna nene chonchi kuti pamene tikuyankhula zono kuti atsogolera narutsa malo amene adakwa nawo. Oho. Udakwa kukhala kuti udakwa na Yesu. Ndiye kuti palibe chimene mwina amene anawasankha kuti aziyang'ana zimene zuza akuchitapo. Ndipakendana kuti dziko la Malawi ngati dimba anthu amangobwa kungotcholamo nkupita. Chifukwa tinene chungamo kudakwa kumene adakwa president ifeso tikudakwa nawo. Ine ndimafuna tipereke chitsanzo. Tikanakhala ndi atsogoleri amene ali ndi chidwi ndi dziko la Malawi. Malawi sali pamene alipa yayi. Chabwino. Boma lapita lija timafuna ndikukumbutseni. Unali mtsogoleri mmodzi amene amaonetsa kuti ntchito imene apatsidwayo akuyidziwa komanso ali nayo chidwi. Oho. Amatha kuyendera malo osiyana-siyana nkukazionera yekha nkukapereka chilango kapena kukadzudzula yekha. Pamene panopo amene alipo panopo apapo pamene aonetse kuti iwo agwira ntchito because president amene ali mwini dziko waona yekha. Kutekedwa kuti lingati dziko loti anthu dagade noti anthu amangotcholamo chifukwa unduna umene ukuona zimene zozo sukanachita kuti president ayende nkudabwa. Mwina so akanamunamiza kuti president endani mwamba akutaende pazifukwa zina. Koma president anakakamira kuyenda yekha kusonza kuti amene anapatsidwa udindo loti aziyang'anira kanyamisewo ntchito yake sakugwira mawongosoka. Pepani. Kufuka kwezi president sakudaba kapena sakudandaula kweza kutoa kuti alipo amene napatsa ntchito akanangopita straight kumfusa mwini wake wa ministry hapa nzeuyo kuti kodiwo kumene zikwizi lili msewu mubasi. Koma zoti akunena kuti aenda dalba kuti msewu sili bwino tena pake sipali bwino. Pepo ndifuna ndipepa. Chabwino. Aliyense amene apatsidwa udindo tati agwire ntchito ndi boma limene lilipoli potenga responsibility ya ntchito imene iyeyo anamuuza kuti azigwira aonetsetse kuti agwirapo ntchito pa unduna wakewo akugwira ntchito imene anawolembedwera. Koma vuto ndiona kuti ntchito imene yoyo ena angobweramo kuti angokombamo angodabamo nawo salemere akakhale poteropo mawa ife tizalira kuti tizangolira ndiye vuto limene limene Hello. Hey. Kangirita atitayikira atu amene. Hello. Muli bwanji? Ndili bwino kaya inu baba. Ayi tili bwino kaya nkuti mukuimbira. Kuno ndi kukasungu kwa Asante. Kukasungu kwa Asante muli bwanji? Ndili bwino inu muli bwanji so nanga. Ndikhulupirira kuti mwina network ili bwino kumene kuchifapa timayankhula ndi ena atitayikira pompano ku Nzuzu. Pepani. Kaya topic mwaiva kukasungu. Ndaimva komano mukoza kubwerezetsaso kuti ndione ngati nzenizenizo. Lachiwiri lapitali dzana. Inde. Mtsogoleri wa dziko la Malawi Profesa Arthur Peter Mutharika afika kuno ku Lilongwe kuchokera ku Blantyre. Komano munzina mwa kuyankhula kwawo adzidzimuka kwambiri ataona ma pothole kapena kuti mabampu amene ali mu nsewu. Ndiye anaoneka kuti anadabwa kwambiri kuti ndazuzika tikuyenda 6 hours kusonza kuti zinthu sizili bwino. Ndiye maganizo anzika ndi otani boma litani nanga mpaka umanzuza mtsogoleri wa dziko. Ndithudi nkhani yake ndithu ndi imeneyo. Wala kumpando ndi kuti ndinamvetsetsadi apa ndimangofuna kuti ndione kuti zoona zokha. Chabwino. Mundilole ndilankhule kumapo yambiri ndiseke.
muta ndiseke chimene ndiseketsa kumpando ndichionera kuti president ndi tate wa fuko la dziko. Chabwino. Mmene alira Mutharika ngati a president ndikudabwa kuti ayenda 6 hours kuchoka kumwera kubwera kuchigawo chapakati ndizoseketsa kwambiri. Oho. Chifukwa zili ngati bambo mu nyumba mulibe chakudya mulusiya vana amayenda opanda zovala kenaka nkumadabwa ndikuti vana sadya pakhomopo iyayi. Oho. Chifukwa kufunsayo ndi amene ali wosokola ndi amene ali wosokola koma azidabwa akudabwa chani tsopano ndi ana adya chani nzoseketsa na president akoze kumadabwa chotere. Number 1 ndi chimenecho. Number 2 mwandifunsa kuti pakufunika boma litani. Panafunika Mutharika adziyenda pa ndege kaya. Adziyenda paja? Adziyenda pa ndege. Bwanji. Head of state opanda ndege. President wa dziko. Zikozo kali ndegezo suti kulibe. Zikozo kali zilipo ndito koma nzakufa. Na kufuna atakoza zimenezo ndi ndani? Chifukwa mutasaone mabampu asazuzike wa president panafunika mu ndege maloma 6 hours aziyenda 15 to 20 minutes ndiye ulemu wa dziko lumenewo. Koma zimenezo zikuvuta chifukwa ndegezo suti palibe zikozo kali zilipo ndithu koma wokonza ndiye mweso amene akudabwa a president akudabwa ru madzi muli mwawo chule madzi muli mwake. Number 2 ndi chimene chocho. Koma sikuti pamenepa ndiye kuti zakhala bwino kuti adzionera okha pamenepa. Koma ndiye kuti pamenepo mmene mukulankhuliramo sikuti sadziwa atu ayi chifukwa mmene amapita mbomamo kuti ali koliwama anena kuti afuna adzakoze zinthu. Chakudabwa chiyani chifukwa kukonzako sikumafunika soiwatu utsema wodabwa ayi zodziwika kale. Oho. Number 3 mdziko muno muli matogeti awiri. Yes. Kota kuti kumene wayendako pa matogeti awiriwo timamva ndithu ndiponso dziwika kuti amatakulola togeti imodzi pa mwezi 1.2 million. Billion. Mpaka 1 billion? Kudutsaso pa mwezi. So matogeti ajanda awiri. Imene 2.2 billion to the nearest 3 billion. Oho. Sono yo akhala mbomamu mwezi uno wa 8. Mutati muone ndalolera ndalama zingati zimene zija matogeti. Kuti tsopano lera kozo kumadabwa chifukwa ntchito yake zimene zikende kukozera misewuyo. Ndipo mzawo amene wachokayo chakwera adadziwa zimene zukana mabampu ukana makadabwa madzi muli mwake chule adachoka chigawo chapakati ndikukoza ulendo umapita kumpoto adagumulaso misewu ija chifukwa matori tsuna ake mumakhala kuti muli mabampu fanya mapoti ho. So iwowa ndikuganiza kuti mzawo adachita kuchokera chigawo chapakati kumalowa kumpoto mumafanya kuchiweta uko. So ndiye kuti owaso chimene akadachita ndati muone ndikamakamba za 2 billion or 3 billion pa miyezi 8 ndi ndalama zambiri zimene panopa pa miyezi 8 imeneyi akadakhala kuti panopa kuti achokapo kaye kumpoto amene kumwerako kumabweranso akukonza mabampu yawo amene kuzimana paka kukava kamtunda ndithu kuchoka muliyongwe mumakadutsa ongekere kwa phalula kucha zikadatiekaso. Ayi pepani poti mmene ndalama zimene zimalowa pa nsewu sitinachite masamu bwinobwino. Koma chilungamo chake ndichoti imene naneneramu kuti muchite masamu mukhoza kuona kuti ndalama za nkhani zimene akadapanga kwakapa mitunda ina maloma 6 hours akadatha kuyenda 1 hours. Fundo ina ndi imeneyo mbali achimwene anga. Chabwino. Fundo ina muli ndi pepani mundilola ndikukumbutseni kwa nthawi poti zinthu zipa mabwera anthu ochuluka. Ayi ndio ndingomalizitsa kumpando panono kwambiri. Chabwino. Ndingomalizitsa. Chabwino. Nthawi zina ndimangofuna ndingonena kuti chiganizo ndikulangwa kumene achita president pang'ono ayi nchosokonekera. Pati zinthu zina zimafunika koma zichitira mu mtima. Chifukwa pa zangosonyeza nena kuti adangolowamo mu mpando koma ntchito ayisamayikwanitsa. Chifukwa yoti zimene akuchita zikukhala ngati bambo wogona mu nyumba imene vana zakhala ali ndi njala. Pomaliza penipeni tikamanena muja tinkanena kuti zaka zimafunika. Munthu umapita ku retirement nkofunika. Zaka 65 zija kumapita ukoko ndi munthu amene opita kuti ku retirement. Koma tsopano apa taonani zikusonyeza kuti ndiogona bambowo chifukwa chona kuti akwalamba akhwima chifukwa chimenecho. Pepani muli pakanema anthu ambiri akuva ati mukuyankhulazi. Koma chilungamo chake ndi chimenecho chifukwa chona kuti nanga munthu azigona nanga kumadabwa madzi muli mwake ali president afuna chakudya ndi ndani. Wawo andikozo kamba zambiri kuti ndawu iyo ndipatse kwa anzanga. Chabwino. Achakwera aja anthu adzafuna pamene pachifukwa aja amachangamuka. Ayi tikuthokozeni kwambiri chifukwa cha maganizo anu. Zoma kwambiri.
Ayi mukhali ndi madzulo abwino. Ndatokoza inusu kumpando. Hello muli bwanji? Chibino gai na sogoleli. Ayi tili bwino. Chidzulo chino maganizo anu ndi otani pa mutu umenewo? Ineyo ndine Kenya Poma ndachoka kuno kunzuzu, ndikuichira kuno kunzuzu. Chabwino ayi tachita mwayi kuti akunzuzu mayimbaso ifa pali ena timayankhula nawo yazangoduka mwadzidzidzi. Nkhani imeneyo yenyewe yandisangalatsa kuti mkulukuta moyo president wathu azionera yekha. Chabwino. Poyambirira ndikuona ngati vuto ndi minutiri nayo nkhani ya Kamuzu. Nkhani ya? Kamuzu ndimene ndikuti ndikufanizira ndimene zimachitikira kwa Kamuzu. Chabwino. Nthawi imeneyo satoti amamunamiza president kumayika mapoti hoze ajaonse president akamapita kumaloko. Chabwino. Ndimene ndikhalidwe loyipa kwambiri ngati Malawi. Kaya problem imene siri kuzoti maiko ena samapanga chimozimozi kuma Malawi munomo tili ndi chisimu chimenecho. Chabwino. Choti musogoleri waziko akamapita kumalo awafuna azikongolesa kumaloko. Ndikukhanga ndikakamuzizi mukaja kakupitirirabe. Ngene ndaona ngati panopa mina apangira apita mthalika aona yokha. Ngene ndaona ngati ndi zinthu zabwino for president azionaso mavuto a anthu. Zimene zimakhala bwino. Chabwino. Kusiyana ndi president akamayenda basi aike mapoti hoza aike michenga aike mwina kungomunaniza president akadusa basi angazivutika mapoti hoza. Moti sonsewo watu wapita kukalonga unaita kwambiri. Zimene aziona wa president yo ngakhale zindunazo ziona osanamiza president ayi. Chabwino. Imene kukhanga tibe tidakali muchisamunda. Koma zinthu zofunika kwambiri zoti president azizionera ndi maso. Chabwino. Zimene zimakhala bwino fa president amapanga ma action pomwepo. Neza ndisangalatsa chifukwa apita wachita kunena eka kuti mapampa amene apezana nawo. Asamapezane nawo anthu amalawi okha. Chifukwa misongo yathu ikumapita mene mwanenera pali maujena amene anayikidwa matogeti. Nanga akugwira ntchito yanji. Basi basi ndalama za matogeti basi kumangopitisa pakamwa. Kukutisa mimba zawo. Besi zikhala bwino ayi. Pepa. Ndithu asogoleri. Zomvesa chisoni kwambiri. A president aonepo ndithu mafuta amenewo. Tingoti M1 yose ukafika mpaka border Tanzania. Yose yaonongeka kwambiri. Chabwino. Woti sakunama maulendo tutakwenda 5 hours 6 hours. Maulendo tutakwenda 2 hours. Maenda mundu paka 6 hours. Zona zimenezo. Pamene tikuti tili mu mfuru zaka 60 chakuti. Amalawi tieni asogoleri aonepo ndithu zimenezo. Zomvesa chisoni kwambiri. Njimbi zomvesa chisoni asogoleri. Na sisi tutatokoza kwambiri kuti program hii imatimvesa kukoma. Ayi tikuyamikireni kwambiri. Ifeso popanda inu ndiye kuti program isingateke. Chifukwa kumakhala ku parliament kumaika maujeni koma misewu ili chikhalire chonchiti. Siti kuona vuto ujeni ndiye timavotera kupita ku parliament. Siti kuona po pimbo yake. Chapa Malawi. Ayi tikuthokozeni kwambiri kuchokera ku Nzuzu. Ndithu asogolera nazo ndautozani kwambiri. Zikomo. Kwa mwandiyankha foni yangayi. Ayi tathokoza zikomo. Zikomo kwambiri. Hello muli bwanji? Muli bwanji bwana? Ayi tili bwino kaya nkuti mukuimbira dzina lija tikumbutseni. Alingitoni kuno kudedza Robert Kalingiza. Alingitoni. Kudedza paboma pa. Peni kwa kapesi uko kapena ku mabushi. Kwa kapesi pakajere mwebwani papulidiro jira mulombwa. Kaya mawu anu ndi otani Alingitoni? Chidzulo changa Robert Kalingiza ine ndikuona ngati kuti a president wa achita bwino azionera okha. Chabwino. Chifoti anthu dziko lino tikufunika kwambiri. Chifoti sizoona kuti anthu aziyenda 6 hours uchoko plant wakafika ku Lilongwe. Mena tionera yo president chipoti motizo ife anthu amene tili mmizika matano ni mndu kuyenda somovutika. Nzoona. Ine ndikhoza kutsimikizira ana Robert Kalingiza nachoka kuno kudedza vilo Lilongwe. Oho. Kaenda movutika kwambiri. Chabwino. Pena pake panaele apo ona kuti zona president uja wadutsa papa. Kwenda movutika ndithu galimoto oti khanga tuyenda ka misewu ya fumbi koma ili yemwe Pepa. Ikambe nkhani ya marogeti. Marogeti sakutipindulire beyo ngati Malawi. Oho.
chifukwa siku kuti akupindulira kaya anthu ogwira ntchito mbomawo chifoti pamene pachamatolera ndalama saina iliyonse wachitsanzo maiko amene kuli togeti amanena kuti pamene pali togeti pokafika kukoma pamene pakhale misewu yokwana iwiri magalimoto awiri azipita ena azipita ubajinayi koma zikuonetsa kuti kunoko ku Malawi tili kutali kwambiri ndi nkhani ina yachitatu yotena kuti kodi mmesa mumboma mumuli anduna achape muhangu amene amaona za misewu kanga iwo zona akadikire kuti president akatisa munsewu nde iwo achirewo ndi chani amuhangu anduna ozomangamana. Halo? Hayi ndikukuvani ndithu. Pamene pakupone kuti boma lichitepo kanthu ndithu pamenepo. Chabwino. Chifukwa Malawi tikuvutika kwambiri. Hayi, mawu anu akuveka ndithu patali. Hayi ndikuva ndithu kuti bomalo lichitepo kanthu likonze ndithu misewuyo. Chabwino. Titamatike kuti president aende aziona mavuto nde anduno azigwira ntchito za misewu. Chabwino. Ndithu tathokoza ataloba likalingiza madzulo abwino. Ayi feso takuthokozani kuchokera komwe kwa kapesi ambuye akudalitseni. Pakajere ndithu. Penipeni pakajere kumayandikira ku dipi. Pakajere penipeni pali mwa manda. Ayi zikomo. Zikomo aloba likalingiza. Hello muli bwanji? Halo. Muli bwanji mukuimbira kuti dzina lija tikumbutseni. Ndine David Tia ndikuimbira kusalima kusenga bekunyanja uko. Chabwino kuli bwanji kumadzi ambiri. Madzi ambiri kuli bwino. Chabwino mulilongwe mu kucha kweli afiriko kanga liso kuli bwino kumene. Hayi kunonso kweli yathu kuli bwino. Tathokoza kwa basi. Kaya mawanu ndi otani pa nkhani imeneyi? Inetu ndiyambire ndi matogeti yawa. Matogeti watu sakutipindulira china chilichonse. Chabwino. Tikafusa nthambi imene ayaro authority ndimene ngati thandauzire bwino kuti cholinga cha matogeti aja anali chani. Kodi nanga ndirama yakatolera imapita kuti. So palibe ndiyambire ndikupanga matogeti aja palibe somwe tinaona tata ayi metandolera ndama za matogeti izi tapanga sewa kutwa kuti. Oho. Ndeno choyambira ndikena tifuse kumeneko. Chachiwiri aphungu anali parliament. Anali lupakalapakala mwe jaya inesewa kwathu wa unongeka inesewa kwathu we makuti plus apo kula jadi muhangu ngati minister ona zomanga misewu. Kodi iwo akutani mpaka na kukuta moyo wakati oke ku state house azika uga ntuja inda 6 hours dola blanta fika bulilo yedi anatuma ntumu yao minister jadi muhangu kuti azaona ngati nene yosakhala bwe akwenda tazikonzekerese ndithu komano tithokoze kuti iwo abwera poyera ndikutuza zinene chifukwa wankulu sauzwa kuti ayi kunja kukuziza leto kapali ka mpepo amanguzwa ikaudia mali kunja kuli mpepo chabwino ikapali teketi kuti zimva kutentha china chimene mafuna ndiyankhule na kuti ena mayankho apo ayi chakwera amwa kuti mwakuti odi jankhalamba kwakuti zimene zijazo palibe chingati ziko silingatibe pasogolo kuti chakwera nali mnyamata kuziko kunana panga chani apa pasolizi yankhana apo zimene zozwayi manafani ngwazo akulu izi zimene zachitika ziko silingatibe pasogolo ilaka president bige 2030 tizapanga campaign tinapanga campaign kunatha pano pani saudi zange chitukuko ngati ka president wakwera poera kunapia kwa akulu ziko silili bwino kendi kangeni zimenezo ndizi kwathu litukuki chomaliza ndimafuna ndatentha president amtalika kuti masowa sangotsera kuseuko kuli maofesi aboma mkhanga titabwinja kuli anthu amene amaona zamu zimenezozo chonde ati agundegunde mmene mwaone kuti maofesi munthu kumvesa chisoni kwambiri kukaona mpando kapena kukaona maofesi munatimbilira kalekale kuti ndi ofesi aboma kapena ndi chani makamaka ine ndithokoza president hatu chifukwa chotigeresera maso mphenya poera kuti apo ndaenda movutika tikuenda limovutika amene kuti wakusalima pasa kublantaya 7 hours tundu kafika yakumvera chisoni ineyo ndiyanikire ndithu kuti kukuta moyo mulungu azimudalisa komanso apitirize maso mphenya amene alina kuti zikoli ndilitukule ndithu tiye ndilikonde zikoli ndilatu ayi tikuthokozeni kwambiri kuchokera ku Senga Bay. Ndathokoza kwambiri akaliriza michito sabwino pamene. Ayi tathokoza mukhale ndi madzulo abwino. Zikomo kwambiri. Kuchokera ndithu ku Senga Bay akutero ndithu tiyayi ife yonso tipereke maganizo athu so pano nkhani yake ndimene ndithu aliyense ali ndi mwayi opereka maganizo ake. Mundilole tipumulireko pang'ono tibwerenso posachedwa. Topic yake ndimene ndithu nkhani ya mapotiho ndi zina. Kodi inuyo maganizo anu ngati nzika dziko lino mukupereka maganizo otani? Television ndipo programu yake ndi Chidzulo. Kufuna kudziwa maganizo anu pa matopic amene timapereka tsiku ndi tsiku tikakhandi programu imeneyi. Pano tikutero kuti mtsogoleri wa dziko lino wadandaula kuti msewu umene anadutsa
suli bwino mapotho achuluka ndiye topic imene tinayipereka ndithu yonse bwino ndipo chikhupiriro nacho kuti mukuyitsatanso bwino. Kaya mukuimbira kuti muli bwanji? Hello. Kaino. Tili bwino. Kaya dzina lija ndi ndani, mukuimbira kuti? Ndine Austin Chipeta, ndikuimbira ku Tel Aviv ku Israel. Ku Tel Aviv ku Israel. Ku Israel. Kaya mawu anu ndi otani chidzulo chino? Titokoze pankani ya kufufuzidwaso kawiri kwa imfa ya Vice President ndanzatu ameana mwalira limodzi nawo. Hello, mukundiva? Hello. Yes. Topic imene tikukambirana pano ndi ya kuonongeka kwa misewu. Tikudziwa kuti uko ndikutali ku Israel, mwina mwaiponya topic. Ndaiponya. Tikutero kuti mtsogoleri wa dziko la Malawi Professor Peter Mutharika anadutsa msewu wa M1 kuchokera ku Blantyre kubwera ku Lilongwe, ndi anadandaula kuti nthawi inatalika 6 hours ali pa msewu chifukwa cha kuonongeka kwa misewu. Ndiye anthu akupereka maganizo osiyanasiyana kuti ayi nzabwino kuti mwina zatero, komanso ena kukamba zina malinga ndi maganizo awo. Sindikudziwa kuti zateromo pamene mtsogoleri wa dziko wapeza mavuto otero, boma lingatani tsopano? Ndithu tinachita mwayi ucheza ndi anthu akutali koma zakanika. Hello, muli bwanji? Hello, muli bwanji? Hello? Hello? Ndithu zikuoneka kuti zativuta ndithu. Muli bwanji? Tili bwino, muli bwanji inu? Tili bwino. Nkuti mukuimbira dzina ndi ndani? Ndikuimbira ku Blantyre. Chabwino. Nkhani itu ndi imeneyo, kaya maganizo anu ndi otani? Maganizo anga ndi kuti tuthokoza president kuti anayenda. Chabwino. Azionere okha. Chabwino. Sibwino kumayenda mlengalenga pamene nsewu ndizochitika zilipo. Mundithokozere kuti zachitika bwino kuti president azipanga choncho ndithu. Tithokoze kwa ndani? Kwa president kuti azipanga choncho nthawi zonse. Aitiyesa kupeza njira. Chabwino. Komanso mmene president ateromo kwa nyamata awo ndipofunika thamange apeze nzeru zoti zinthu zisinthe. Chabwino. Asakakamire ya ifo kumakakamira zinthu sibwino, koma azizisuntha kuti chaka chikubwera zaka zikathaso 50 wemonso mboma. Chabwino. Ndithuti. Tikuthokozeni kwambiri kuchokera ku Blantyre, ambuye akudalitseni. Ndithu munthu wankulu mkhandi tsiku lopambana. Zikomo inunso madzulo abwino. Zikomo. Amene wandithu atipempha tikathokoze tipita tokha kumeneko ndiye osati chingachi. Muli bwanji? Tili bwino, muli bwanji? Tili bwino. Kaya maganizo anu ndi otani pa nkhani imeneyi? Ine Juwaula Zencheo. Chabwino. Maganizo amenewa kwa inetu wa president anachita bwino kuyenda pasi. Chabwino. Osataende mlengalenga kuti zinaza zizionera okha. Chabwino. Kukwata zambiri anthu amakango apenta kuti zambiri zili bwino pamene sizili choncho. Amango wata? Amango penta kumakanamiza ngati wanatuluka ifo kuti anthu amauza kuti zonse zili bwino koma zinthu zisali bwino yayi. Ndiye ife tikuthokoza kwambiri kuti iye atamapanga choncho kuti zinaza zionera okha kuti anthu akamalankhula kuti walakuda kulira kwa Malawi akulira zoona. Chabwino. Ife takuthokozani kwambiri, ambuye akudalitseni. Hello, muli bwanji? Tili bwino, muli bwanji bwana? Tili bwino. Kaya mukuimbira kuti? Ine ndikuimbira mboma la Chitipa kumapiri kumisuku Afrido Mumbwere. Koma mukuvekera patali kwambiri kuchitipa. Mwina tiyese kukutenganiso nthawi ina koma mukuvekera pansi kwenikweni. Pansi ndithu mwina kapena tiyese kukutenganiso kanthawi kena koma papa ndithu kunokonso tikuyesetsa koma zikuoneka kuti muli patali. Koma ndikukumva ineyo. Hello, muli bwanji? Ife tili bwino kaya inu? Tili bwino. Kaya mukuimbira kuti? Tikuimbira ku Blantyre koma ndipita ku Lilongwe. Chabwino.
kaya maganizo anu ndi otani pa nkhani imeneyi? Ayi ife tilipo kaya kumeneko. Zikomo. Chabwino. Komano mwina timangofuna tipemphe kunena kuti zikutina tikamagambirana apa. Hello? Ndikuva. Zipangidwa kuzikhala ndi tuli mangidwa bwino. Zikomo kwambiri. Ine ndine Sam Kazembe. Chabwino. Ndinangofuna kutenga nawo mbali pa program imene kuti zoonadi ifeso bozoko blanda kwa bozoko longo blanda kuno tinadutsa spell. Oho. Ndise oyipa kwambiri. Oti mapesa magali moto ena ndithu madala awo apulitsa kwambiri. Pamene ndise wa business pamene amalawi ambiri a business akugwiritsa ntchito. Nzoona. Ndino ndibafuna ndingonena kuti athokoze kwambiri president athu Professor Arthur Peter Wamutharika. Chabwino. Kunena kuti ndi president amene akonetsa chidwi kwambiri pa ndizonse amene zikuyendera dziko lino. Komano ndimangofuna ndingowapempha kunena kuti ayang'anitsitse kwambiri. Chabwino. Chifukwa nthawi zonse boma kapena zipani boma limene likulamula likuyendetsa boma. Limasokonekera in 1 year time. Oho. In 1 year kamapita pezi amakhaujorani auzotsira nthawi ya ulamuliro wawo. Ndi zambiri zimene muno zikulakwika apart from zamiseyo khai koma ndi zambiri zimene anthu akudandaula even zamabusiness zimene zinazotero kwakupeza lero tukamba nkhani ya beya ya nsewu timaona ngati kunena kuti ya president athu achita bwino kwambiri kuyenda okha ndinakape mphaso kuti zinthu zinazo zimene zikuvuta zonso anakamaona okha kuti kuti zinthu zikuvuta bwanji kwa anthu sana mavotera anthu ena wathandizira koma anavotera iwo president athu Professor Arthur Peter Wamutharika. Ndi anthu ena wamangokhala kuanamiza mu njira zina zotero zobotero zipapeza kuti iwo achanda amene ali kunja kwa boma komano program ina ikunda kwambiri chifukwa chonena kuti kwa munthu amene watutsansi wa Blantyre lilongwe tu Blantyre kututsanso ngakhale nsomba oyipa kwambiri. Ndi mukhoza kuona ngati the president of this country kuchoka ku Blantyre mpaka kupita kulongwe 6 hours that convoy yoti maende 2.5 hours nekuti seoti ndoyipa kwambiri. Ndeti ayamikire kwambiri president koma akhale maso kwambiri chifukwa undi mwayi umene amalawi anawayikapo kuti zonse zikhale bwino. Chabwino. Ndi president anzeru kwambiri tingowathandizira zinthu zina ndi zina. Chabwino. Ndikuyamikireni mtsogoleri. Ayi inenso ndikuthokozeni kuti tayankhulana madzulo ano. Zikomo kwambiri bambo anga. Zikomo. Hello muli bwanji? Tili bwino kaya niyo. Ayi tili bwino madzulo ano mukuimbira kuti dzina ndi ndani? Ine ndi Cosmas Chitseko tikuimbira kuno ku Manyowe ku Blantyre. Ayi tathokoza Chitseko takulandirani. Zikomo kwambiri. Maganizo anu ndi otani? Apopotu zingoonetsera kuti dzikoli kumbali ya zitukuko. Vuto limakhala kuti ma president amene makhala nawo anthu amene amasankha kuti ayendese maunduna a zinthu zoyenera kuti ziyendesebe mwa njira yake imene zimene kokhalira. Nkhani ndiyo kuti maunduna akamasankhidwa anthu amangosankhana chifukwa chokuti anthu amalowesa ndrama limodzi popanga kampeni. Noti kuti munthuyo iyeyo maphunziro ake anali azimene zozo zimene akuyeneka kukhala ndunayo kuti for example tipereke kumbali ngati ya izi za miseuzi zimeneka kuti asankhe munthu amene akuoneka kuti maphunziro ake iyeyo nzokhuzanso za miseuzo noti kuti kungosankha kuti ali chifukwa chakuti ngakuchipani ayi ndiye vuto limene timakhala nalo kumalawi kuno basi. Ndiye zatisangalatsa kuti a president iwo aona okha kuti akwatere aja amangoti pa ndege vu osayenda ukha msewu mukuti aone kuti msewu uli bwanji. Ineyo ndikuimbira kuno ku Manyowe and tili close ndi Sanjika Palace. Koma nditha kuwuzani kuti mmene kumaonekera ku Manyowe zoti ndifane ba State House zosaziwika. Kumaoneka bwanji? Misewu ndi miyala yokha zotolo munthu sungaduse ndi magamoto opumawa sizingatheke. Pepani. Ndiye nkhani ndiyo kuti president udathokoze kuti zinthu zaona okha. Chabwino. Angopusha kumbali ya yoyo yoti anthu amene ali maunduna amenewo kuti ndrama zachitukukozo zigwire ntchito yake zisamangothera m'mazumba mwa anthu. Chabwino. Tineyo ndilekeze potero. Ndikuthokozeni kwambiri madzulo ano ku Manyowe.
ziko mukwambiri. Hello muli bwanji? Tili bwino gai nukumeneko. Ayi tili bwino, tikumbutseni dzina lija komanso mukuimbira kuti. Tikuimbira kuno kuzankutu. Chabwino kuli Lilongwe konkuno. Kaya mawu anu ndi otani pa nkhani imeneyi? Ifetu tithokoze kuti president yo aona okha kuti vuto limene liliko ndithu. Kungofunga kuti anthu misewu yathu ya Malawi muno sili bwino ya. Kuyenera kuti tiwenzedwe. Chifukwa ndalama za matogeti anthu akumangoba zinthu zimene sizikondwerezedwa bwino, so ndifunira kuti anthu alondoloze bwino ndalama zimenezo kuti misewu yathu ikhale yabwino. Chabwino. Ndithu. Ayi ine ndikuthokozeni kuti madzulo ano tayankhulana chokera ku Zankutu. Chanika kwambiri. Zikomo. Ayi ndithu apa mundirola nditenga omaliza malinga ndi nthawi. Tione kuti madzulo ano amene apereke ndemanga yawo omaliza ndi ndani. Hello muli bwanji? Hello. Muli bwanji mayi wanga? Ili bwino muli bwanji bambo? Tithokoze kuti inuyo ndi mayi woyamba mpologalamu imeneyi komanso amene mukutitsekera pologalamu ya lero chidzulo. Mawu anu ndi otani pa nkhani imene tikukambirana tsiku la lero? Ine ndikuthokoza bambo a president kuti achita bwino kuchoka ku Lilongwe kupita ku Blantyre. Ayi anachokera ku Blantyre kubwera ku Lilongwe. Kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Achita bwino kuisa ntchito pa msewu chifukwa azionera okha kuti msewu ndiolongeka. Chabwino. Ndipo mmeneko zakhala bwino kuti anyamata wawo pomwe amanamiza kuti msewu uli bwino lero aonekera kuti msewu ndiwonongeka. Komanso tikupemphaso isana likoma kuti mmene akuyendera pa msewu a president atuka okha azatoleso sitiba nthawi ina zaone mmene tikuvutikirapo isana likoma tikapapita kunkhata ina kunkhota. Kodi inu ndi ana likoma? Ndine Margaret Kalinga Likoma Island. Pamfumu achamba. Chabwino. Zikomo. Ayi tikuthokozeni kwambiri kuti kuchokera ku Likoma mukutha kuonera ndithu Luntha television komanso mwatha kupereka maganizo anu. Chabwino. Ambuye akudalitseni. Nanunso. Zikomo kwambiri. Zikomo. Ayi ndithu amene onso kuchokera ku Likoma ndiye kuti atimalizira programu yathu ya lero ya chidzulo imene timakambirana kwambiri mavuto amene awaona president a dziko lino kuti ayi gujuguju anachuluka munsewu mpaka ndithu ma hours 6 maola 6 ndi ambiri apereka maganizo awo. Tikumbutsane pano kuti maganizo amenewa ndi anthu amene apereka maganizo osati maganizo akanema ya Luntha, ndipo tikuthokozeni kuti nthawi zonse timakhala nanu limodzi. Ine ndi Robert Abel Kalindiza mpaka tsiku lina mwakumano. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.